Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí beggín bála asó. Bídiyo cúru nogoríbar agottún ekkán hotá hozar diyan kiyán hoilé, añára beggíne hoi fari, Arkanor bútore ehón, Bormar bútore ehón, hálot dinottú dine hóraf ói aiyér. Hétolla, eilla rahámotor mac ibár mazé, añára beggíne, añárar baf báiyainor, maa bóinainor hefazotolla bóliyoró, beci beci goríyoró dua magi. Aiyó tóile bídiyo mazé aiyí. Añára duniyar mazé sobse hókolottún aró beci duk hoctó faiyí dé, zulum háiyi dé koumor bútottún. No añárar koume cánti hoó dé ki hánnan hoi fare, no azadir kúcbu faiyí, beca beci hoctó faiyí dé koumor bútottún. Héndilla óile Kuran hádisor mazé añáralla babute ki hoiyé? Héndilla nobi ókkole héndilla añárar dilla duk hoctó faiyí dé koumor babute ki hoiyé, híyanor babute aziya saiyúm dé. Hontú saiyúm dé hén hoilé, Zita TV hoiyóre uggwá channel asé, channel híbar mazé uggwá program asé. Programor nam óilde ki? Sabit Kodom. Sabit Kodom híba program tuñí fore zaiyóre beggín sai faribá. Ehón no zaiyó, fore zai faribá. Agottú tuñí loi aile miliyóre, hére hodún program híbat, añí hodún highlight goijjí dé hodún bídiyo asé, ziín niki añáttu beci fosón laiggé. Híinor babute agottún tuñí loi aileyóre miliyóre cúndor gorí saiyó. Zendilla niki añára Arkanottún híjorot goijjí, híjorotor babute hoiyé dé asé. Yar baade duk hoctó ziín niki añára fair, iín ki añárattú sirif beci beci guná ói giyé dé hétolla Allaye añárar uore gozob dedde. Kiyólla hén hoilé añára beci maincé añára ki buzí? Allaye añárar uore gozob dedde héndilla buzíyo. Híinor babute hére juab di. Yar baade mela fuaindor babute añára zibá niki duk hoctó faiyí, ibár mazé bana añára duk hoctó faiyí dé no, bana morotfuainne faiyí dé no, bolke añárar maa bóinainne yó tarár imanoré jozbat rakíballa bóliyoró tará yó de beci sobor goijjé, beci mehénnot goijjé. Hétolla tuñí loi aileyóre milizuli program híbar mazé sai. Ar fore tákiba. Óit fare tuáñttú ekkán sual asé dé híyanor juab hér bútore fait faro. Héndilla óile tuñí ar fore saibálla sobor goríyoró táko. Cúru gorí. Okay, ready? Let's go. Thík asé, sai tóile, bismillah, ekká gorí sobor goró, añí kúlir tuáñralla bóliyoró Sabit Kodom. Okay. Fole cúrur mazé ekká gorí ítarar episodor cúrur mazé ki hoitó sadde engán sai né. Hobar nizottú sual iín fusár goijjós. Dec eri diyóre añára híjorot kiyólla goijjí dé? E toklif iín ar duk iín kiyólla faidde? Maa, baf, fuain, egana, gorifi, wacca biyaramma, zindigi iínor mazé kiyólla ói giyé goi dé? Añára beggíne sual gorí dé ekká dé sual, ki hén hoilé añára kiyólla duk fair bana duniyar mazé, bana añára niki? Yar baade duniyar mazé hondilla ic goríyoró, ayaci goríyoró zindigi haçadde musolman ókkol asé, ói ki no óre? Hé? Kotor só, Saudi Arob só, Dubai só, mane, héndilla aró musolman dec ókkol beci beci asé. Hondilla ic edde ayaci goríyoró zindigi haçar. Allaye duk hoctó dibálla bana añáráre faiyé dé niki? Héndilla añára sual gorí ki no gorí? Gorí. Híyanor juab saiyúm dé, okay? Ar añáráre kiyólla Allah subhanahu wa taalaye eéngorí imtihán goródde. Uggwá mumin bondattú hoddúr sobor asé dé yián Allar torfóttu sáñza dé, hoddúr sobor asé dé yián saibólla Allar torfóttu emtihán goré. Emtihánolla bóli hoi aró Allah taala insán ókkoloré mosibot dé, ar nobi ókkoloré uddúa mosibot di aró emtihán goijjé. Dhoóñr guná goillé, bicí guná óile íta Allaye mosibot diyére sáñza dé. Allar hás bonda, ziín ador bon bonda ókkol asé, ítarare mosibot ókkol, cóñço boro mosibot ókkol diyóre, ziín híbaye guná goijjé híinoré ehsas dile aró mumikká Allah taala ziyán sar híyan hé mutafek solibólla ekkán moukalla bóli aró mosibot ín de diyó asé. Añára amol no gorí dé hétolla, Allar naformani gorí dé hétolla, añárar uore Allar torfóttu azab musallot gorí dé. Zeén niki deikkó, hár ekzonor juab forók forók, lekin beggúnottú yián furafuri yekin asé dé, ze hálotgín óiye, ze mosalagín óiye, híin Allar torfóttu diyán. Zettún niki añárar hálotottú nozor tulíyore tarih uríkka saidde óile, honóggua endilla nobi asé no honó, zennor uore Allarottú imtihán nazil no goré dé? Adam alaihissalamore Allarottú imtihán goijjé cotanor waswasa loiyóre. Ibrahim alaihissalamore imtihán goijjé oinor mazé félaiyóre. Aiyub alaihissalamore imtihán goijjé biyaram loiyóre. Yakub aláihissalamoré imtihán goijjé fercani loiyóre, Yusuf aláihissalamoré imtihán goijjé ziyólot félaiyóre. Yar baade añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallam zennó niki Allar maklukor bútottu beggúnottú aró behétor makluk, híbaré yó Allarottú imtihán goijjé mosibot ókkol diyóre. Yetim foida óiye, maa moriyóre aróbbar yetim óiye, yar baade Kuraicor ducmoni loiyóre Allarottú imtihán goijjé. Yar baade Taifor mazé maincé fattór maijjé, yián loiyóre imtihán goijjé. Yar baade zaiyóre sahábi ókkolor fúañti 3 bosór fán Ceb Abi Talibor mazé gíriyóre bon gorí rakkíl, yián loiyóre imtihán goijjé. Gorifi ar búk loiyóre imtihán goijjé. Bou fuain entekal óiyore híin loiyóre imtihán goijjé. Yar baade imtihán goijjé, nizor dec, nizor zomin eri diya foijjé. Ze zagagánor mazé híjrot goríyore giyé, zeçé niki híbar entekal óiye, zaga yíanor mazé yó imtihán goijjé. Híbar góror mazé kessú no accíl. Nobir ekkán laráir saman uggúa Yahudir átor mazé udár accíl, bon accíl. Ei odún Allar nobi ókkol, Allar rosúl ókkol, hítarar uorodda edún imtihán nazil goijjé Allarottú. Hítarar muúntu añára tuáñra ki? Very good. Sorry, mazé to hotá hoiddá nanola. Yián to ekkán ekkán gorí hotá hotá mone hoódde ki yián hoilé, añárar maincé beci issá buzé de ki, añára beca beci aró guná gorí félai, beci beci Allar naformani gorí félai, hétolla añárar uore Allaye gosob dedde, héndilla buzí. Duniyar mazé añárar koumottún aró beci hóraf, hóraf, hórafi ham goredde manúic ókkol asé duniyar mazé. Buijjó né? Títarar kiyólla no, er hotá ekkán asé. Toi, ere hon añára bidiyur mazé dekkí. Zetará niki añárar nobi ókkol, sáhaba ókkol, hítarar uore hoddúr no dede mosibot, mane duk hoctó ókkol samna gora foijjé taráttu foijjonto. Bana añára no, bazubar Allaye tuáñre beci ador goré de hétolla tuáñre dit fare. Hé bade part arekkánor mazé zai añára. Aijjó añára programor hissar sualor juab ókkol tuwat así. Allarottú añáráre kiyólla imtihán goré de? Tóile añáráre ibtila gorédde kiyólla? Ibtila gorédde añáráre tamhis, añáráre suwab bec goríbolla sar, gunáre maf goráibolla sar, darajat uñsol goríbolla buliyóre sar. Allahu jalla wa ala hoódde, "ولنبلونكم", imtihán goríbo de ki loi? Dhor loi. Wacca tiracca, moot, mal doulotor uore gulagala hom gorí, Allahu jalla wa ala musibot de de, biyaram, kessú hóuf ín de de. Kiyólla íbare soza de de no, íbare naraz goríyore yián dedde no, balki yián zana forer, óito fare neemot diyé de yián tuñí cúkuriya goríbolla, kessú musibot diyé de yián sobor goríbolla. Allar saát de tuáñttu kessú ebadot bair goríbolla. Yián zani lo, musibot aiccé, hámaháyi hámaháyi yián zaibói. Duk baade aram aibó, taklif baade, ocánti baade cánti aibó. Musibotot foijjé de yián zaibói, neemot aibó. Yián dilor mazé biccác, Allar uore bála erada, husnul-zon, acá táa foribó. فإن مع العسر يسرا, duk baade asan. Añí barir mazé furai diyum, duk baade cúk aibó. Thík asé, ar uggwá mazé. Acá ziyán niki asé, híyan beci cúndor ekkán sis. Ze maincóttun acá tákibo, hé maincé cúndor gorí zindigi haçai faribó. Yián to ekkán gorí, yián fúni sai ni. Faijjí boriyóre. Yián yad rakíba de bái boin ókkol, Allah subhanahu wa taalaye añáráre bicí ador goré. Ar añáráre ador goré de híyanolla buliyóre añáráre Islamor hédayot diyé, añáráre Islamor mazé foida goijjé, añáráre Islamor mazé ainné. Yá baade añáráre imtihán goijjé, añárár sobor saibolla, añárár iman saibolla. Onorá añárár Islami tarikor mazé doro ói táke de, mozbut ói táke de, sobor goré de híinor babote bicí bála bála behétor kissá ókkol asé. Tóile aiyó héndilla uggwá kissá fúni. Uggwá komzur gulok, zendilla Mokkar rasta ókkolor mazé gura fuaindor áta toklif, azab, beizzoti gora faiyé. Híba óilde Bilal bin Rabah rodiyallahu anhu. Híba Rosúl sallallahu alaihi wasallamor fúañti foóilla iman ainné dé hítarar bútottu. Bilal rodiyallahu anhu Umayya bin Khalafór gulam accíl. Umayya bin Khalafe zettót néki zuúrottót gorom óito, moidanor balu zolito, héeñtte Bilal rodiyallahu anhuré loizaiyeré zoledde baluroré sit gorí neçai sínar uottú uggúa dhoóñr fattór tuli dito. Tóiyore Umayya bin Khalafe hoitó dé, yáto e hálotor mazé morafán tákibi, yáto Muhámmador kílaf zabi, maáni óilde dinottú neli zabi goi, Islamoré di félibi. Toi Bilal bin Rabahe hoitó dé, e hálotot tákiyum mogor Muhámmador kílaf nozaiyum, dinottú noneliyum. Ahadun ahad. Maáni Allah uggúa. Allar honó córik nái, Allar honó sáti nái. Zettót Bilal rodiyallahu anhur uore bicí azab, bicí toklif ói giyé goi, Allahu subhánahu wa taalar kudurote híbar uottú e toklif, e azab, e muggúl nuçí giyé goi. Keéngorí hoilé, Abu Bakr as-Siddik rodiyallahu anhuye Bilal rodiyallahu anhuré Umayya bin Khalafottú bicí dhoóñr kimot diyeré kini féliyeré Allar rastar mazé azad gorí diyé. Zettót néki Bilal rodiyallahu anhuttú sual goijjé, tuáñr soboror wajá ki? Héeñtte híbaye ajib juab diyé. Hoiyé dé, añár imanor moza loiyoré, aññí faiyí dé azabor tita loiyoré miyá giyói. Héeñtte imanor mozaye azabor titaré fissá féla di féille, toi aññí sobor gorí faijjí. Tóile aiyó, porgaramor 3 nombor hissá ibár mazé añára sualor juab tuwai. Añára sual óilde, zettót néki onorá híjrot hoóde lofzó yían fúno, migration, yíanottú ki buzó? Ar añárar híjrot gora loiyóre, añárar nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallam híjrot goijjé dé íba loiyóre ki eddilla mikká asé? Híjrotor maáni buzí dé óilde ekkán zagattú arekkán zagar mazé temporary lla tákon, yíanoré híjrot buli hoó, nizor janot do, nizor imanoré basabolla. Añára Uzur Pak sallallahu alaihi wasallam nizor iman basaibólla buli hoi Mokkattú Modina híjrot goijjé. Toh añárar iman basaibólla buli hoi, añárar maa boine nela nodibólla buli hoi Bormattú añárattú Bangladecót híjrot gora foijjé. Aziya ó báiyain, añárar lidar híbaye zodi ore nizor dec geram sáriyoré, Mokkar sorzobin sáriyoré Modina giyé dé óile, te añára hottórar manúic, añára yó dec geram sáriyoré, ador muhábbotor jinis sáriyoré aiccí deri, eddinna Allah subhánahu wa taala añáráre, onoráre, beggínoré nizor asóli decór mazé loi zaibó dé. Allar hañsé acá raká foribó. Mumin hodí báiye acá hárai no fare. Añárattú Allar rahámotor boroca raká foribó. Eddinna incálla añára zaigí faijjúm. Híjrot hodiyánor becá beci fozilot, becá beci dam, becá beci muillo asé. Kuran Córifor mazé asé, "ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله." Ze honókiya nizor górottún híjrot goijjé Allar de Allar Rosúlor torof, góttu baáir óiye, manúic íbaré moóte lof faile, híin Allah subhánahu wa taalar hañsé íbaye súab faibo hoódde, híballa súab leká zaibó, íbaye uggúa uggúa kodom maredde yíanor mazé súab asé, ajor asé, bodol asé. Etolla báiyain, acá gorí añára híjrot goijjí de yíanor mazé ocánti no óiyum. Añára ekkán nobir súnnot falon goijjí de. Hálot annán añára diyan torika loi faijjum. Ekkán zodi se añára, Allah añára endilla kiyólla goijjé héen hoiyóre cíkayet gorat táki faribá, kintu hánanor mazé honó bála notija no óibo. Arekkán ede, añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam ye ódede nizor imanoré basaballa buli hoiyóre híjrot goijjé Mokkattú Modinare hoiyóre. Héndilla añára ekkán añárar nobir súnnotore falana goijjí héen hoiyóre zodi se loódde óile, positively loódde óile, bála niyot loiyóre loódde óile, hotókkanor mazé súab faiba, hé baade nizottú ekkán acá yó foida óibo. Nizottún acá foida ódde óile nize yó cúndor gorí tái faribá. Héndilla óile añára ehón lasottún agi Zitari bi channel-ot zaba, here Sabet Kodom, ziba niki program asé, ibar mazé tara dhoilla dhoilla sual ókkolor babute discuss goijjé de asé, hijrotor babute discuss goijjé de asé, musibotor babute discuss goijjé de asé, biyaram, mane, yar bade gorifi, hinor babute hotá hoiyé de asé. Muhim beggín tuáñrare aniyóre no dom, kiyólla video beci lamba ói zaiboi, 2-3 gonta ói zaiboi, hétolla. Toi tuñí ki goriba, cúndor goriyóre, hitarar Zita TV channel-ot zaiyóre Sabit Kodom program híba, eddine uggúa uggúa sai faribá. Take tuñíyo cánti faiba, yar bade tuáñr dhake dhuke moic asé de, family asé de, hítara yó cánti faibo. Héndilla óile fura fan táikko de hándan Allah buli añár torfóttu tuáñra beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.